Sora karibu urisanze ani iwanje yumva amahoro wisanzura atangorane nini. Merci cyane Bobos. Merci kabisa. Urakoze. Be. We. Ingo. Shuka hiyo. Sawa. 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 So uni mtawa wanje. Mtawa wanje muna kugira ko papa yavyaye mu Gahinga. Umwe bari munyakazi. Hama ndamuzanye kugira ati ndamurondera akazi. Ngira barabaye ngaho. Nakibaza. Bamwitwa Rama. Rama. So Rama karibu. Bamuzanye ngaha tubane nk'umwana wacu katamwana tunafise. Igisigaye mubane neza, mufate neza umwana wo mu rugo. Okay, nakibaza be. Ya, Rama. Nakwerekana aruhukira kugira ibisigaye bigende neza be. Mweke shambura aruhukira mu bisigaye tuza kuvugana je nawe. Sawa. Rama karibu. Yumva amahoro. Ndakosha kosh. Soka kubariki utumva wewe wona kubwiye nonga iwanje sindagukeneye kandi wewe none kugumunyirukana ubunye igitwa dukundanye waranyirukana nk'ukunye kazibe wo kundana nani wowe no kundana na jewe none ugira nyirukana fise linda yiwawe nukuri kwimara cya simva ngaha warankunze warashikanye no mu nzu simva ngaha sinsohoka umviriza ndakubwiye ibyo byinda uvuga je na nivyo shaka kumva canke kubona iyo nda sivyo rero icyo nkene vangage none ugira nyirukane fise linda yiwawe nukuri kwimana cya simva ngaha umviriza ndakubwira ibyo byinda sishaka no kuvyumva canke kubona iyo nda rero icyo nkene mvira mu rugo Sheri ndasavye tuze kwana. Sheri ico wabonye hajya canke wumvise hajya ntakuri kurimwe. Ico nabonye nakibonye kandi nico numvise nacyumvise fise amatwi yo kumva n'amaso yo kubona. Je nawe biherere ngaha. Sheri. Sheri nonsiga uko nyene Sheri kuri ibintu by'uburofa. Kandi urabizi ni umutima wanje ukeneye Sheri. Sheri. None Sheri ugiye? Sinavuze ko ngiye ku kazi. None Sheri ugiye ku kazi gute? Rega je ni umugore wawe. Ivyo ndabizi ko umugore wanjye. None kuba tutamwe umwanya Sheri. Ndashaka umwanya w'iki? Umwanya w'ikigasi twakini hari ifunguro cyo ushaka. Ntumwe cyo ushaka. Sheri na musi n'umwe urigera ufata umwanya ngo twicare hasi jewe nawe tuyage n'umugore n'umugabo. Na musi n'umwe. Ushaka twicare hasi tuyagira ibiki n'ibiki? Rega Sheri je nakinga umugore wawe, sinakinga nk'umukozi. Ntabwo navuga ko aje nk'umukozi kuko ntacyo uguze ngaha. Utegerezwa kubaho nk'umugore wanje kandi nta munsi n'ubyanda gufata nk'umukozi. Sawa, igisigaye je ngiye ku kazi urekane nanjye. Oya Sheri. Reka nje ku kazi.
Kabo. None Kabo. Hari amakuru numvise ngaha aho nciye hose ni kabutindi. None mani. Dusangiye kabisi nagahiye. None no kumbwira mani ko warateye inda ndaki. Mviriza muhungu, ndabona ko nawe watangiye kuvangira. Sinkizo nkuru baguma bavuga. Bazotangara ari umunsi je natemye umuntu. Je nujye ubona je nujya duhuriye je bwana umutera inda gusa bije gute canke bigenze. Mpamvu natangaye naje ndavuga. Kwanza ndamushikire kawo ndamubazi ayo makuru kwa iri. Tuza sha muhungu wanje tuzi je no murekane nazo. Sikamenye gukoresha telefone. Nani buke gusa. Nyatari ndiko ndisamaza gusa. Okay. None Rama, ubuzima bumeze gute? Nari bivuye. Nta kibazo na kimwe. Wapi? So, nari maze iminsi niruka travaya yo kurondera akazi. Ariko nakarose muri ndo bashaka gutangura gukora. Vraiment merci sana. Gutangura gukora kandi ibisaba natangira gukora. Uzukunda akazi kawe. Kubahe kuko urabizi ko ubuzima bugoye. Urabizi ko ubuzima bugoye tubasha akazi kawe. Karibu. Bwana David. Sawa, neza. Yani rwose. Naba tugende kubera ubu bose araturindiriye. Okay, David nta na kimwe. Ndinahigana na petit frère wanje. No petit frère nakubwira bamutwara Rama, mundi kundarondera akazi. Okay, ibyo ndabyumva kandi ndabitaho. Ariko rero aba tugende. Nuko twocererwa reka tugende ducererwe. Cyo kazi twe navyo tuzavugana baadaye. Okay, sawa. Rama, wote turasubira. Sana kiwacho. Musi mwiza. Sawa. Uyu mwaka tuzonabika. Uyu mwaka mwagado. Uyu mwaka mwaka. Janga numba. Sikatunyata ndo. Uyu mwaka. Ayo nisa. Uyu mwaka tunatikisa. Muraanga manitikusa. Uyu mwaka. Rama. Uyu mwaka. Rama. Mbona tukuririmba? Hafi kwiryohera gusa. Rama. Ariko nashaka ko mfasha mu cyumba. Nta kibazo. Kanze gatora. Pwe kukurangirira ibintu nk'ibyo. Jena kubwe ko nazoshobora gukundana kandi nawe byararangiye ujya musi nyereje byaraheze genda utwara ujya mugore wonyene wateye imbanye umushire mu rugo mwibanire. Gisele reka kuvuga uko. Urabizi ko ari we mukobwa nkunda. Niko ushaka kumyekana genda utwara ujya nyene jena kubwe je byararangiye jena nitukiri kumwe. Gisele basi je ndagusavye ureke kuvuga ayo majambo urazivuze uko ubibaza by'umutima wanjye ucushira mu bihe bigoye bingana naho. Sishobora je nubwo man ureka kandi kumira sisi.
bindi mu mutwe. Urabizi ko niwe mukobwa nkunda na undi je umutima wanje ukeneye atari. Sishaka nakubwiye je nakubwiye ko nakeneye sinigikene ko kugendana nawe we genda utwara ujya nyine mwa watera imbanyi nabari gutera inda navyonzi. Je nawe byararangiye aha na je mbere nambonye zo kwirengane nuzo nandamutse je nawe twara. Gisele ndagusavye basi ndagusavye. Oya nakwanye kuva. Muje kukazi shati mwetu. Gabe ni mpamvu ndagufise. Bye, mwetenete. Ndawisa. Rwanda yazo. Rama. Mama harajamira kweli. We Rama. Reza? Waraineza. So Rama, urashobora nakubwiye ko muri none gutangura akazi. Ejo urashobora gutangura akazi rero utegure. Nasonje reka nitegure kandi urakoze cyane. Je ndagiye ku kazi. Bye. Yes, kids. Ngiye kuruka muri shamba. Bria. Ndagusavye ugende umubwire umutahuze. Sishobora kubaho namufise. Ibyo ndibaza wowe nyine urabizi kandi urazi n'urukundo ndamukunda ingene rungana. Ndamukunda urukundo jeje nyine ntashobora kuvuga ngo umuntu uwo ari we wese anaho. Byose nicyo nshaka kuri wowe cya kugenda umutahuze. Umwumwirire umbwire ko ndamukunda niyo mutima wanjye ukeneye. Kandi ndizera ko aza kugutahura kuko uri umukobwa mugenzi we. Ariko waramubabaje cyane. Ariko gusa nawe yaragukunda. Je rero ndagenda wabo no munsi ngerageze. Yemeye nzokubwira. Yanse naho ndakubwira gusa ndagerageza ndakora uko nshoboye. Gusa bige bintu naho nyimba rivyo. Ijya nakuri kurimwe tujya mugo je nanda namuteye. Je nujya na hamwe twari duhuriye. Basi je ndago jewe ndizera ko uza kubishobora kujya n'umukobwa mugenzi wawe. Gerageza ndabe. Gusa ndazaraza kwemera ndabizi. Niwemera we ndaza kurondera 10 nyinshi. Sawa. Sivyo? Wogira uko ushoboye kose. Bye. Bofu. Nje ibintu kwenje nabirambiwe. Nabirambiwe friend. Kubera tugumye dukora ibi bintu. Wibuke ko uri umugore w'umukuru wanjye. Cyambere kwaza narakubujije kugumamagara ngo bofu. Amikindi na mugabo nyabashi. Mugabo ati namusi numwe. Arigeramo umwanya ngo twicare hasi tuyarye. Imisi yose n'akazi gusa, ari bize n'akazi gusa. Hama kwaza we imisi yose twaba turi ngaha turi kumwe. Bofu. Ikibazo kigumamagara bofu. Ikibazo tugumye dukora ibi bintu. Wibuke ko uri umugore w'umukuru wanjye. Uba ngaha indani. Nanjye mba ngaha. Ndi umutoyi wiwe.
Musa azobimenya rero mwari ikibazo ngaho ndazobimubwira azobimenya gute zorekana n'ibyo